ma Apak lahia? Di Dayang Gonjo teh. Hah? Di Dayang Gonjo ko? Ha. Malampah ko. Apo arti Malampah tu, Pak? Ya, kalau menurut sejarah, Ya. Malampaui. Malampaui. Malampah, malampaui tu, Pak, ya. Gonjo ko, Pak? Hah? Gonjo? Durian gonjo. Ya, durian gonjo. Gonjo ko apo, Pak? Landak lah. Landak? Durian landak. Oh, gitu. Iya, iya, iya. Jadi Malampah ko malampaui, Pak, ya. Ya, Pak. Sejarah? Yo, kalau Malampah ko, rajo e batigo di siko. Rajo jo batigo di siko. Pangulu e 21. 21 pangulu e. Ha. Berbeda jo nan lain. Iya, iya. Yo, bedanyo. Beda e kalau di Ladang Panjang. Ladang Panjang, ya? Ya, Ladang Panjang, basa e ampek balai sinan. Basa? Basa e ampek. Ampek. Ya. Oh. Imam, katik, pangulu urang tuo, kalau di siko ndak. Datuak. Ya. Urang tuo undang. Ya. Urang tuo malin. Tuo malin. Oh. Yo, misalnyo ka di siko. Ya. Datuak Simarajo. Ya. Rajo Putiah. Rajo Malano. Tigo rajo. Jadi, tigo-tigo sapo? Rajo e batigo di dalam kampuang, tigo-tigo pulo apo e. Oh, tigo-tigo pulo aponyo. Oh, rajo tigo, rajo tigo-tigo lo aponyo, ya. Pangulu tigo-tigo lo. Pangulu tigo-tigo lo. Yalah, tungku tigo sajarangan namo. Ya, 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 tungku tigo sajarangan. Beda dari Ladang Panjang tu, ya. Ladang Panjang, Ladang Laweh, Ladang Panjang. Ladang Panjang. Ampek nyo. Ampek.